بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. Alhamdulillah, kita teruskan pengajian hadis dalam kitab Bulughul Maram. Saya ingat kita sampai kepada hadis yang ke-37. Setelah memperbahaskan sebelumnya mengenai babul wudu, bab mengenai berwudu. Hadis yang ke-37, wa an Humran anna Uthman da'a bi wudhu'in faghasala kaffayhi 3 marratin thumma tamadmada wastanshaqa wastanthara thumma ghasala wajhahu 3 marrat thumma ghasala yadahu al-yumna ila al-mirfaq 3 marrat thumma al-yusra mithla dhalik ثم مسح برأسه ثم غسل رجله اليمنى إلى الكعبين 3 مرات ثم اليسرى مثل ذلك ثم قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ نحو وضوئي هذا متفق عليه. Ini betul 37 ya, hadis 37 betul. Ada yang follow last, kita lama tak datang sini. Daripada Humran, Uthman bin Affan meminta didatangkan wudu bekas diisi air. Dahulu orang berwudu bukan pakai pipe, tapi diambil bekas diisi air untuk dia berwudu daripada bekas tersebut. Yang demikian ini lebih menjimatkan pada air, kerana mengambil wudu setakat mengambil air setakat keperluan dan baki air yang ada dalam bekas masih boleh dimanfaatkan untuk wudu yang akan datang atau keperluan-keperluan yang lainnya. Faghasala kaffayhi 3 marratin. Sayyidina Uthman membasuh kedua telapak tangannya 3 kali. Lalu berkumur-kumur, memasukkan air ke dalam hidung dan mengeluarkannya 3 kali. Lalu membasuh wajahnya 3 kali. Kemudian membasuh tangan kanannya sehingga siku-siku 3 kali. Demikian juga sebelah kiri. Lalu mengusap kepalanya. Kemudian membasuh kakinya yang kanan hingga buku lali 3 kali. Kemudian yang sebelah kiri 3 kali. Lalu beliau berkata, aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwudu seperti wuduku ini. Hadis muttafaqun alaih, diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan juga Muslim. Bila disebut muttafaqun alaih, riwayat Bukhari dan Muslim. Muslim muridnya Imam Al-Bukhari. Kedudukan hadisnya Bukhari berbandingkan buku-buku hadis yang lain adalah tertinggi, disebabkan hati-hatinya beliau dalam penerimaan hadis dengan meletakkan kaidah yang begitu sukar bagi seseorang untuk menerima hadis, melainkan berhati-hati dengan kaidah itu, sehingga lebih hampir hadis yang diriwayatkan oleh beliau dengan kaidah yang diletakkan, hadis ini semuanya betul dan sahih. Karena kriterianya dalam penerimaan hadis itu sangat sulit. Jadi yang diterima itu pasti sahih.
Oleh sebab itu dikatakan Sahihul Bukhari ini hadis yang paling sahih daripada seluruh kitab-kitab hadis. Bukan bermakna Sahihul Bukhari yang ada 7,000 lebih hadis. Bukan hanya itu saja hadisnya Nabi, dan bukan hanya itu saja yang dihafal oleh Imam Bukhari, tetapi hadis sahih dalam Bukhari ini yang jumlahnya 7,000 lebih, itu hanya yang memenuhi kriteria dan kaidah yang disusun oleh Imam Al-Bukhari. Adapun hafazan Imam Bukhari ratusan ribu hadis yang dihafal oleh beliau. Tetapi yang diletakkan dalam sahihnya tidak semua yang dihafal, karena tidak semua yang dihafal memenuhi kriteria penerimaan hadis yang sahih. Demikian sedikit uraian dalam ilmu mustalah al-hadis. Jadi dalam hadis ini diriwayatkan bahwasanya Sayyidina Utsman bin Affan ingin mengajarkan kepada orang lain cara berwudu. Sistem pengajian dan pengajaran itu ada yang bersifat penyampaian seperti kita pada malam hari ini, dan ada yang bersifat praktikal, yaitu dengan ditunjukkan, sehingga mereka boleh belajar, boleh tahu dengan perbuatan, bukan dengan perkataan. Di antara sarana dalam mengajar, ada orang mengajar dengan kata-kata dan ada orang mengajar dengan perbuatan. Dan biasanya yang mengajar dengan praktikal lebih berkesan berbandingkan dengan perkataan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada para sahabat beberapa perkara dengan dua kaifiyah tadi. Ada kalanya Nabi mengajarkan dengan menyampaikan kata-kata, dan ada kalanya Nabi menyampaikan dengan perbuatan. Ta'lim, mengajarkan kepada orang lain itu dengan perbuatan, seperti baginda Rasulullah bersabda, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Kamu tengok, kamu salat seperti mana kamu tengok aku salat. So Nabi salat disuruh lihat oleh para sahabat macam mana Nabi salat. Maka sahabat boleh belajar bagaimana Nabi salat, berdirinya macam mana, jarak antara kaki kanan dengan kiri macam mana, posisi kaki itu miring atau lurus menghadap kiblat. Akan dilihat oleh para sahabat cara Nabi angkat tangan takbiratul ihram macam mana, cara Nabi meletakkan kedua tangannya di dada itu macam mana, tangan kanan di atas tangan kiri, posisi jari-jari berada di mana, letak tangannya itu di dada atau di bawah pusar atau di antara dada dengan pusar macam mana. Semua itu adalah daripada yang dilihat oleh para sahabat, bagaimana baginda Rasulullah, sehingga bila kita melihat beberapa riwayat yang menceritakan tentang cara Nabi melakukan salat, itu pelbagai. Disebabkan oleh kerana masing-masing melihat dengan keadaan yang berbeza. Dan masing-masing yang menceritakan mengikut apa yang mereka lihat daripada Nabi, semuanya adalah benar walaupun berbeza. Dan yang pertama daripada hadis ini adalah mengajar secara praktikal. Ini adalah bahagian daripada wasilah kita mendidik anak-anak, bukan hanya dengan kata-kata tetapi dengan perbuatan. Dan bila ada pertembungan dalam pendidikan antara mendidik dengan kata-kata dan perbuatan, bila ada pertembungan, kalau orang tua kata kepada anak jangan dusta, tapi orang tuanya berdusta, maka anak akan lebih belajar daripada perbuatan orang tua berbandingkan perkataannya. Hadis ini juga membicarakan tentang pentingnya bersuci, di mana di dalam syariat bersuci itu bahagian daripada separuh iman. At-tahuru syatrul iman.
Bersuci itu separuh daripada iman. Kebersihan dan kesucian terbagi kepada dua bahagian. Kebersihan dan kesucian luaran dan kebersihan dan kesucian dalaman, yaitu hati dan jiwa. Bersihnya luar menjadi tanda, seharusnya menjadi tanda bersihnya dalaman, bersihnya hati. Tetapi tidak menjadi bersihnya luaran untuk menutupi kotornya hati. Jangan menjadi bersihnya luaran menutupi buruknya hati dan jiwa pada sikapnya, pada perangainya, pada perasaannya. Dan di antara golongan orang yang dicela oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim adalah orang yang menampakkan indah di luar tapi menyembunyikan perkara yang busuk dan jahat, yaitu golongan kaum munafikin yang menampilkan keislaman namun menyimpan kekufuran di dalam hati. Al-Quran mengambil berat tentang dua, bersih dan suci di luar, pakaian, badan, penampilan wajah, sehingga dikatakan innallaha jamilun yuhibbul jamala. Allah itu indah dan suka kepada yang indah. Ketika didapat seorang sahabat berpakaian kusut masai atau berpenampilan tidak kemas dan rapi pada rambutnya atau janggutnya, kata Nabi, kenapa tidak dibersihkan dan dirapikan rambut orang ini? Yakni sampai disuruh menggunakan inai supaya nampak indah. Diperintahkan untuk menyikat rambutnya supaya kemas dan rapi. Diperintahkan untuk membersihkan pakaiannya supaya nampak indah dan juga bersih. Tapi semua itu adalah menjadi tanda bersihnya hati dan jiwa, bukan sebaliknya. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah tidak melihat kepada tubuh badan kamu walaupun disuruh jaga, dan tidak melihat kepada rupa kamu. Jangan merasa bangga dengan wajahnya yang indah, yang handsome, yang cantik, karena itu semua tidak dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Walakin yanzuru ila qulubikum, tapi Allah melihat hati dan amal perbuatan kamu. Bukan bermakna tubuh badan dan wajah ini yang tidak dilihat oleh Allah bermakna kita tidak perlu untuk menjaganya. Baginda Rasulullah bila bermusafir akan menjaga kebersihannya dengan membawa celak untuk menghiasi mata supaya mata jadi sehat, membawa sikat rambut supaya dapat sikat rambutnya untuk kemas, membawa cermin supaya ketika menyikat rambut tidak sembarangan dan meletakkan cermin, membawa midrah alat untuk mengikat rambutnya supaya tak kembang setelah disikat rambutnya, minyak wangi Nabi selalu bawa, siwak kebersihan pada mulutnya, duhun minyak untuk diusap pada kulitnya. Yani semua itu adalah alat-alat yang menunjukkan kebersihan luaran, dan itu sentiasa dijaga oleh Nabi SAW. Bahkan beliau kalau bercermin, beliau mengatakan, Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Wahai Allah, seperti mana engkau indahkan wajahku, engkau indahkan bentuk aku, maka indahkanlah jua akhlak aku. Yaitu yang terletak dalam hati dan jiwa adalah akhlak. Dikaitkan oleh Nabi antara bersihnya dan rapinya luaran, bersih dan rapinya dalaman. Demikian mengenai kebersihan. At-tahuru syatrul iman. Bersuci dan bersih itu separuh daripada iman. Di antara wasilah untuk mendapatkan kebersihan adalah dengan berwudu. Disebutkan oleh Sayyidina Uthman bin Affan
dan wudu ini banyak mempunyai faedah. Di antaranya adalah ghufranudz dzunub, diampunkannya dosa setiap kali orang berwudu. Di antaranya adalah wasilah untuk mendapatkan kasih sayangnya Allah bila orang sering berwudu. Di antaranya adalah menyempurnakan seseorang setiap kali berwudu dengan salat 2 rakaat, disebabkan oleh kerana baginda Rasulullah dipertunjukkan kemuliaan wudu dan salat sunnah wudu ketika Isra Mi'raj dengan perbuatan Bilal di syurga, walaupun Bilal masih di dunia. Nabi mendengarkan langkah kaki Bilal di syurga. Ditanya kepada Bilal, Bilal, amal apa kau buat? Aku dengar langkah kaki engkau di syurga. Katanya Rasulullah, setiap kali aku berwudu, aku salat 2 rakaat sunnah al-wudu. Dalam hadis ini dinyatakan cara berwudu, kaifiyah. Katanya membasuh tangan sampai siku-siku 3 kali. Dan memasukkan air ke dalam hidung, mulut, hidung, dan juga mengeluarkan air daripada hidung. Jadi ada 3. Berkumur-kumur, masukkan air ke dalam hidung, dan mengeluarkannya. Macam mana? Cara berwudu dengan memasukkan atau berkumur-kumur dengan memasukkan air ke dalam hidung ada 2 cara. Yang pertama, sekali ambil air digunakan untuk 3 in 1. Sebahagian air kumur-kumur, sebahagiannya masuk dalam hidung. Pada satu kali kita mengambil air dan kita keluarkan air daripada hidung, dengan demikian kita sudah berkumur-kumur, sudah melakukan sunnah memasukkan air ke dalam hidung dan juga mengeluarkan air daripada hidung. Ini pendapat yang pertama. Pendapat yang kedua mengatakan dilakukan secara berasingan antara kumur-kumur dan memasukkan air ke dalam hidung. Mengambil air untuk berkumur-kumur dan mengambil air berikutnya, memasukkan air ke dalam hidung dan mengeluarkannya. Dengan demikian, antara memasukkan air untuk berkumur-kumur dan ke dalam hidung adalah dengan 2 kali mengambil air. 2 kaifiyah ini dibenarkan bagi seseorang untuk melakukan sunnahnya wudu pada berkumur-kumur, masukkan air ke dalam hidung dan mengeluarkannya. Apa hikmah di sebalik memasukkan air atau untuk berkumur-kumur? Hikmah yang pertama, hikmah yang zahir dan hikmah yang batin. Hikmah yang zahir adalah membersihkan, mungkin ada sisa makanan yang masih berada dalam mulut, sehingga dengan berkumur-kumur tidak mengganggu adanya sisa makanan. Bila nanti masuk dalam salat tertelan ada sisa makanan yang boleh membatalkan salatnya bila menelan dengan sengaja. Ini hikmah yang zahir. Hikmah yang batin adalah agar supaya lidah ini yang kita basahi dengan air ketika berkumur-kumur dengan niat bersuci, supaya lidah ini suci daripada kata-kata yang keji. Supaya lidah ini dibasahi dengan air, supaya ianya basah dengan zikir. Seperti sabda Nabi SAW ketika ditanya, "Ya Rasulullah, amal baik ini banyak sangat. Apa yang perlu saya lazimkan untuk saya lakukan?" Katanya, "La yazalu lisanuka ratban bi dzikrillah." Biasakan lidah kamu itu basah dengan berzikir. Basah dengan zikir maksudnya kerap untuk berzikir. Hikmah yang ketiga, hikmah batin, ketika seorang berkumur-kumur meminta kepada Allah agar supaya lidahnya ini mudah untuk mengucapkan la ilaha illallah ketika ajal tiba. Man kan akhiru kalamihi minad dunya la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa orang yang akhir kalimatnya di dunia ini la ilaha illallah, maka dia akan masuk syurga.
Lidah ini atau mulut ini dibersihkan ketika berkumur-kumur, mengharapkan agar supaya boleh menjawab soalan mungkar dan nakir ketika di barzakh. Tanamkan makna sedemikian ketika berwudu, sehingga kita ketika berwudu itu tidak hanya fokus kepada luaran yang kita lakukan, sementara kita berfikir tentang alam barzakh, tentang akhirat, sehingga kita boleh semakin khusyuk ketika berwudu. Man aradal khusyu'a fis salah falyakhsha' fil wudu. Siapa orang yang mahu salatnya itu khusyuk, maka khusyuklah dalam wudu. Karena wudu pintunya salat. Hada berkenaan dengan membasuh atau berkumur-kumur akan hikmahnya. Memasukkan air ke dalam hidung. Masukkan air ke dalam hidung dan berkumur-kumur dalam wudu ini sunnah, tetapi dalam mandi wajib hukumnya wajib. Berkumur-kumur, masukkan air ke dalam hidung untuk mengangkat hadas besar, hukumnya wajib. Tapi dalam wudu hukumnya sunnah menurut mazhab al-Imam Asy-Syafi'i. Memasukkan air ke dalam hidung tujuannya adalah, baginda Rasulullah bersabda, tidaklah seseorang itu berwudu dan air itu mengenai bahagian anggota wudunya, melainkan dia akan diampunkan dosanya, termasuk dosa yang ada di bawah rambut yang tumbuh pada tubuh badan. Memasukkan air ke dalam hidung adalah untuk mendapatkan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala dengan terkenanya air pada anggota dalaman akan hidung itu. Yang kedua, hikmah zahirnya pada membasuh atau memasukkan air ke dalam hidung adalah untuk membersihkan adanya kotoran yang mungkin ada di dalam hidung, sehingga kita bersih anggota badan ketika salat. Yang terakhir, hikmah ini adalah hikmah yang batin, adalah seorang ketika membasuh hidungnya, memasukkan air ke dalam hidung, berdoa kepada Allah, ya Allah, jadikanlah hidung aku ini dapat menghidu bau syurga nanti di akhirat. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bau syurga ini dapat dihidu dalam jarak 500 tahun, dapat dihidu bau wanginya, tapi tak semua orang dapat menghidunya. Maka diperintahkan atau diajarkan oleh Imam Al-Ghazali ketika membasuh atau memasukkan air ke dalam hidung, meminta kepada Allah agar supaya dapat menghidu bau syurga. Sehingga basuh kumur-kumur hidung, telinga ini ada kaitan makna yang begitu dalam, karena anggota ini bukan sembarang anggota, dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala untuk manusia mengambil hikmah pada setiap organ yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Wastanthara, dan membersihkan atau mengeluarkan air daripada hidung dengan harapan dibersihkan kotoran yang ada dalam hidung, baik itu kotoran yang hissi, yang material, atau kotoran yang bersifat spiritual, yaitu dengan dibuangnya air itu adalah sebagai simbol dibersihkannya seseorang daripada dosa-dosa. Kemudian wa ghasala wajhahu, ini hikmah tadi ya. Thumma ghasala wajhahu 3 marrat, mengusap atau membasuh wajahnya 3 kali. Macam mana kita basuh wajah ketika berwudu? Membasuh wajah bermula daripada kepala atau daripada dahi, Jadi orang kalau ambil air, dilarang untuk mengambil wudu itu dengan menampar wajahnya dengan air macam ni. Tetapi diambil air itu dijatuhkan daripada dahinya atas ini. Jadi air itu jatuh dan mengalir ke bawah. Dua tangan ini yang bergerak untuk mengusap seluruh wajah pada air yang jatuh daripada atas dahi. Jadi jangan kalau basuh wajah bukan daripada tengah-tengah hidung sini, tidak, tapi daripada dahi atas. Dan wajah ini perlu diperhatikan adalah daripada hujung telinga sini sampai hujung telinga sini. Rambut yang ada di antara ujung telinga ini masuk daripada wajah juga.
So ini perlu kena dengan air atau gosokan tangan ketika berwudu. Juga termasuk perempuan pun juga, supaya tidak hanya orang itu mengusap, jangan sampai depan sini, sampai kepada ujung telinga sini. Karena wajah ini daripada tempat tumbuhnya rambut bagian atas sampai tempat tumbuhnya gigi bagian bawah atau dagu. Itu batasan wajah. Adapun daripada tepi ujung telinga sampai ujung telinga. Oleh sebab itu diperlukan kedua tangan untuk membasuh, mengusap pada wajah. Bagi air kepada air. Nak minum air ke? Bismillah. Tayyib. Hada berkenaan dengan membasuh pada wajah, ya. Dalam wajah ini ada 20 rambut. Pada wajah ada 20 rambut. Tapi tak semualah ada, khususnya perempuan tak ada, sikit saja. Ini rambut bulu mata pun, ini bulu kening, ini bulu mata, ini namanya al-aridan, ini namanya al-ihya, ini namanya anfagah, ini namanya syarib, ini namanya al-idharan, ini namanya khaddan. Banyak rambut dalam wajah. Daripada keseluruh rambut yang ada di dalam wajah ini mesti kena laluan air dengan digosok, kecuali janggut yang tebal. Maka dalam hal ini tidak perlu air masuk ke dalam janggut yang tebal, melainkan hanya diusap sahaja pada luarannya. Berbeza dengan janggut yang tipis, maka air perlu mengenai tempat tumbuhnya rambut janggut itu karena tipis. Apa bezanya janggut tebal dan janggut tipis? Janggut tebal adalah orang kalau berbicara dengan orang berjanggut tidak nampak manabit, tempat tumbuhnya rambut karena lebat, maka itu janggut yang tebal. Yang demikian cukup diusap saja macam ini, macam tu. Janggut yang tipis kena masuk, kena gosok. Yang jarang-jarang biasanya pada janggut, maka air kena masuk ke dalam. Ada pada bahagian wajah. Kemudian membasuh tangan sebelah kanan sampai suku-siku. Baginda Rasulullah kalau mengusap tangannya sampai suku-siku sini, dipusing tangannya Nabi macam ni, untuk memastikan air itu kena kepada seluruh bahagian. Dan cara yang baik dalam membasuh tangan adalah mengambil air dan dituangkan macam ni. Atau yang kedua, kalau buka pipe boleh diambil seperti itu, atau tangan mula daripada siku-siku macam ni. Afdalnya adalah air itu diambil dan kita yang tuangkan, alirkan kepada tangan sampai siku-siku. Sayyidina Abu Hurairah bila berwudu sampai kepada lengan sini, untuk memastikan air itu kena kepada bahagian tangan yang diwajibkan. Dalam hadis nyatakan bahwasanya baginda Rasulullah ini kalau berwudu, kadar air yang digunakan oleh Nabi untuk berwudu 1 mud. 1 mud itu tak sampai setengah liter untuk semua anggota badan yang Nabi gunakan untuk berwudu. Tak sampai setengah liter. Kalau Nabi mandi wajib, air yang digunakan oleh Nabi untuk mandi 1 sa'. 1 sa' itu 4 mud. 4 mud lebih kurang 1 mud itu lebih kurang setengah liter. Kalau 4 mud maknanya 2 liter. 2 liter betul? Oh, macam mana kita nak ambil dengan 2 liter? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nabi kalau mandi wajib airnya itu hanya 2 liter lebih kurang. Kalau wudu tak sampai setengah liter. 1 mud setengah liter lah lebih kurang. 1 mud ya, 1 mud setengah liter. Bagi orang yang tahu cara berwudu itu,
dia ketika dipersoal macam mana orang nak berwuduk dengan setengah liter, yang mustahak dalam wuduk itu air mengalir pada anggota yang wajib untuk dibasuh. Syarat ada air mengalir, gosok kepada semua, sudah cukup itu untuk mendapatkan sahnya al-wudhu. Yang penting air mengalir pada anggota yang dibasuh. Khususnya ini kalau orang dalam keadaan sakit di hospital. Ya kan, kadang-kadang susah nak berwudhu. Sebetulnya tak susah. Air setengah liter tu tak adalah nak sampai basah sampai kepada katil hospital boleh jadi basah. Kalau tahu cara berwudhu, ini satu genggam macam ni saja, boleh usap kepada wajah, sikit saja di tengah-tengah telapak tangan kita ini. Bagaimana caranya? Ambil air, letakkan sini di atas, mengalir sikit, gosok dengan kita punya tangan sampai semua. Tapi jangan angkatlah kita punya tangan ni. Sekali letak, gosok sampai kena semua, dah yakin kena semua, angkat. Itu sudah satu kali basuhan. Kalau segini mana boleh basah? Tak basah. Sama juga dengan tangan. Letakkan sikit sini, mengalir sikit, gosok semua. Jangan angkat tangan kita selagi tidak kena kepada seluruh batasan tangan yang wajib untuk dibasuh. InsyaAllah tidak sampai basah. Demikian juga ketika di kapal terbang. Kapal terbang bilik air, Allah akrimkum, kalau berwuduk sampai basah-basah sampai ke bawah itu dia. Pasal apa? Pasal terbiasa dengan berwuduk kita ketika berada di rumah, air itu banyak, jadi jadi basah. Nah, dilakukan tangan kanan 3 kali, tangan kiri pun juga 3 kali, didahulukan tangan kanan berbandingkan dengan tangan kiri. Kemudian mengusap kepala. Mengusap kepala bermula daripada tumbuhnya rambut daripada hadapan dengan meletakkan ibu jari ini pada kening, kemudian jari-jari semuanya berada di hadapan, digerakkan ke belakang sampai ujung rambut bagian belakang patah balik ke depan. Itu baru sekali usapan. Lakukan yang sedemikian 3 kali. Dalam mazhab Imam Syafi'i disunnahkan 3 kali untuk mengusap kepala. Naam. Bila mengusap kepala tak semestinya ada air yang bertakung pada tangan. Cukup tangan itu basah, walaupun tidak ada air yang bertakung, usap kepada seluruh bahagian kepala sebagaimana saya tunjukkan sebentar tadi. Kemudian mengusap atau membasuh kaki hingga buku lali, dimulai dengan kaki kanan terlebih dahulu, kemudian kaki kiri. Kemudian kata Sayyidina Uthman, demikian aku melihat Rasulullah berwudu. Nah, hadis yang ke-38 an Ali radhiyallahu anhu qal, ketika mengusap kepala, kata Imam Al-Ghazali mengatakan, ya Allah, haramkanlah kepalaku ini untuk disentuh oleh api neraka. Ketika mengusap kepala, ketika mengusap tangan, ya Allah, jadikanlah tangan kanan aku ini yang menerima kitab nanti di akhirat. Bila mengusap kiri, ya Allah, janganlah engkau jadikan tangan kiri aku ini yang menerima kitab nanti di akhirat. Sehingga dalam berwudu kita berada di padang mahsyar, mengingat tentang perjalanan manusia nanti di padang mahsyar. Ketika membasuh kaki, ya Allah, tetapkanlah kaki aku ini ketika melintasi as-sirat. Sehingga ketika membasuh, membersihkan mulut, meminta agar supaya boleh menjawab soalan mungkar dan nakir. Ketika masukkan air ke dalam hidung, ingin menghidu bau syurga. Ketika mengusap wajah, berdoa semoga wajah ini diberi cahaya nanti di akhirat dan bukan termasuk wajah yang gelap. Di dalam Quran, yauma taswaddu wujuhun wa yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, di hari di mana wajah orang itu bercahaya dan ada yang gelap. Itu di akhirat nanti maksudnya lah. Ketika berwudu minta supaya diberikan cahaya wajah ini. Ketika basuh tangan kanan minta supaya tangan ini terima kitab.
dengan tangan kanan. Kalau kiri meminta supaya bukan tangan kiri yang menerima kitab. Kalau membasuh kepala, janganlah kau sentuh ya Allah kepala ini dengan api neraka. Ketika membasuh telinga, meminta kepada Allah supaya telinga ini dapat mendengar kata-kata Allah dan mengikutinya. Dan ketika membasuh kaki, meminta supaya ditetapkan tak tergelincir ketika as-sirat. So jadi kita berwudu ini kita berada di padang mahsyar. Dengan begitu kita fokus khusyuk. Kita punya zaman sekarang berwuduk sembang-sembang. Lagi-lagi di sebelah. Kadang-kadang berwuduk pun sembang cerita hal-hal yang tak ada guna. Hal kerja, hal isu semasa dan macam-macam. Sementara dia sedang berada dalam keadaan yang seharusnya bertafakkur saat berwuduk. Wa an Ali radhiyallahu anhu fi sifati wudu'in Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daripada Sayyidina Ali ketika mensifatkan wudu'nya Rasulullah, katanya wa masaha bi ra'sihi wahidatan, baginda Rasulullah mengusap kepalanya hanya sekali. Dalam hadis sebelumnya 3 kali. Jadi mengusap kepala itu sekali atau 3 kali. Sempurnanya 3, wajibnya 1. Hadis yang berikutnya, wa an Abdullah bin Zaid bin Asim radhiyallahu anhuma fi sifati wudu'ihi fi sifatul wudu' qala wa masaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi ra'sihi fa aqbala bi yadihi wa adbara. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengusap kepalanya dengan tangannya, maka tangan itu bergerak ke hadapan dan ke belakang. Bergerak ke hadapan dan ke belakang. Macam mana bergerak ke hadapan? Kalau bergerak ke hadapan bermakna tangan itu daripada belakang. Kemudian kembali lagi ke belakang katanya. Jadi kalau macam tangan macam ni, bergerak ke depan, patah balik ke belakang. Adakah begitu? Tidak. Walaupun ada mengatakan begitu. Tapi dalam penjelasan kaifiyah cara yang lain yang ditunjukkan oleh Nabi, maksudnya bergerak ke depan tu tangannya diletakkan di hadapan seperti ini. Dan meletakkan tangan bukan hanya 1 tapi 2-2. Digerakkan ke belakang, patah balik ke depan. Itu baru dikira 1. Taib. Hadis yang berikutnya pasal ini sudah apa saya jelaskan tadi, jadi saya just go through saja. Wa fi lafdhin lahumā bada'a bi muqaddami ra'sihi hatta dhahaba bihima ila qafahu thumma raddahuma ila al-makan alladhi bada'a minhu. Perlu dikeluarkan rambut dari sideburn apa sih yang panjang
لا إله إلا الله محمد رسول الله الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وسلم اللهم رب هذه الدعوة التامة صلاة القائمة بسنة محمد جل الوسيلة لك الفضيلة شرف الدرجة وعلى الرفع مثل مقام محمد الأذى اللهم نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة صلى الله عليه وسلم. Mengenai wanita yang biasanya rambutnya ini panjang, adakah ketika berwudu itu perlu mengeluarkan rambut secara keseluruhannya? Bagian tepi sinilah. Yang termasuk bahagian daripada wajah itu adalah tempat tumbuhnya rambut. Jadi itu yang kena mesti digosok. Kalau rambutnya panjang ke bawah, yang perlu digosok yang perlu dibasuh bukan rambutnya, tetapi tempat tumbuhnya rambut, karena itu yang dikatakan bahagian daripada wajah. Itu yang dikatakan bahagian daripada wajah. Sama juga dengan laki-laki. Kalaulah laki-laki di bagian sini pun panjang juga, yang bahagian itu kena digosok adalah tempat tumbuhnya rambut, karena kulit itu bahagian daripada wajah. Naam. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما في صفة الوضوء قال ثم مسح برأسه وأدخل أصبعيه السباحتين في أذنيه ومسح بإبهاميه ظاهر أذنيه. Daripada Abdullah bin Amr katanya, baginda Rasulullah SAW berwudu, kalau mengusap kepalanya, Nabi juga akan memasukkan jari telunjuk pada telinga, lubang telinga. Kemudian akan mengusap dengan kedua ibu jarinya bahagian luaran telinga. Jadi dalam membasuh telinga kita perlu dua jari, jari telunjuk dan juga ibu jari. Jari telunjuk tugasannya adalah untuk membersihkan bahagian dalam telinga. Ibu jari adalah untuk membersihkan atau mengusap bahagian belakang telinga. Jadi kalau masukkan ini, kita gerakkan semua sini. Kemudian yang bahagian belakang ini daripada bawah cuping telinga ke atas. Macam tu. Dua jari yang diperlukan ketika mengusap telinga. Katanya memasukkan ibu jarinya ke dalam telinga, lalu dengan jari telunjuknya dan ibu jarinya daripada luaran telinga. Hada ketika membasuh telinga. Naam. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala, nah, kita akan bahaskan pada pertemuan yang akan datang mengenai hadis yang ke-42. Hari ini kita ambil 1, 2, 3, 4, 5 hadis. Yang berikutnya kita bahaskan pada pertemuan yang akan datang mengenai sambungan hadis. Di antara yang digalakkan dalam kita menjaga wudu adalah membaca doa selepas wudu. Al-fil hadis, barang siapa yang dia membaca doa selepas wudu, akan dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala pintu syurga yang 8, yaitu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas salihin. Di akhirat ini ada 8 pintu syurga, dan masing-masing akan masuk pintu melalui kebiasaan amalannya di dunia. Ada pintu sedekah, bila orang itu hidupnya banyak bersedekah, masuk daripada pintu sedekah. Ada pintu puasa, bila orang di dunia banyak beribadah puasa, maka akan masuk daripada pintu puasa. Demikian salat, demikian ibadah-ibadah yang lainnya. Ada orang yang dibukakan 8 pintu itu untuk masuk daripada yang mana satu daripada pintu-pintu tersebut. Di antaranya adalah orang yang dia menjaga doa selepas wudu. Doa yang tadi saya bacakan simple, tapi pahalanya besar. Kenapa? Disebabkan ramai orang tak ambil peduli.
Mana ada orang sekarang selepas wudu kalau di masjid ke wala di mana-mana tempat, lepas wudu terus menghadap kiblat baca asyhadu an la ilaha illallah wa syarika lahu wa asyhadu anna muhammadar rasulullah wa jami'at tawabin wa jami'al mutahhirin wa jami'al ibadikas salihin. Saya cuba perhati, hatta RNR di masjid pun tak nampak saya orang duduk lepas wudu menghadap kiblat baca doa. Karena ramainya orang tak ambil berat karena mungkin dianggap mudah, Nabi bagi tahu pahalanya besar supaya orang tak lalai, supaya orang tak ambil tak ambil ringan. Biasakan selepas berwudu sebelum bercakap, menghadap kiblat, angkat tangan, asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah, asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh, Allahumma ij'alni minat tawabin waj'alni minal mutahhirin waj'alni min ibadikas salihin. Dan digalakan untuk salat 2 rakaat sebelum melakukan apapun salat. Kalau anda baca Quran pun salat 2 rakaat dulu, salat sunnah wudu. Boleh digabungkan salat sunnah wudu dengan salat sunnah qabliyah. Bila ingin melakukan salat fardu selepas berwudu, salat qabliyah niat sekali dengan salat sunnah al-wudu untuk menjaga fadilah sunnah wudu selepas kali berwudu, seperti mana Bilal ibn Rabah yang tadi saya sebutkan tentang keutamaan wudu dan salat sunnah selepas al-wudu. Hadirin hadirat, malam ini kita berada pada malam pertama bulan Rajab. Bulan Rajab adalah Asy-Syahrul Haram atau Asy-Syahrul Haram atau bahagian daripada Al-Ashhur Al-Hurum, bulan-bulan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah berfirman, "Inna iddatasy syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum." Jumlah bilangan bulan di sisi Allah itu ada 12 bulan. Bermula daripada diciptakan langit dan bumi, di antara 12 bulan itu ada 4 bulan yang haram. 3 bulan berturut-turut, 1 berasingan. Yang berturut-turut Dzulqa'dah, Dzulhijjah dan juga Muharram. Yang berasingan adalah bulan Rajab yang kita pada hari ini berada pada malam pertama. Al-Imam Syafi'i mengatakan bahwasanya ada 5 malam dalam setahun yang istimewa dengan mustajabnya doa. Yang pertama, malam pertama bulan Rajab, malam kita hari ini. Yang kedua, malam Jumat. Yang ketiga, malam nisfu Sya'ban. Yang keempat, malam hari raya Idul Fitri. Yang kelima, malam hari raya Idul Adha. Ambil peluang malam pertama bulan Rajab untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga dengan doa itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Adakah Rasulullah berpuasa di bulan Rajab?" Katanya, "Ya wa yusyarrifuh." Dan Nabi memuliakan bulan Rajab. Kalimat ya bermakna Nabi berpuasa di bulan Rajab. Wa yusyarrifuh memberikan kelebihan di bulan Rajab untuk tambahan aktiviti ibadah berbandingkan pada bulan-bulan yang lainnya. Disebabkan Nabi memuliakannya, of course dalam hal ini bukan sekedar memuliakan saja tanpa ada praktikal amal ibadah yang dilakukan. Tentunya adalah memuliakannya dengan memperbanyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala lebih daripada kebiasaannya di bulan-bulan yang lainnya. Sayyidina Abdullah bin Amr bertanya tentang keistimewaan bulan Rajab, maka Nabi SAW mengatakan, "Aktsiru fihi al-istighfar." Perbanyaklah kamu di bulan Rajab untuk beristighfar, fa inna lillahi utaqa'a minan nar, kullu yawmin utaqa' minan nar. Karena Allah mencatat nama-nama hambanya setiap hari untuk dibebaskan daripada api neraka. Dijadikan istighfar menjadi salah satu tamjid, tashrif, salah satu upaya memuliakan bulan Rajab adalah dengan beristighfar selain daripada doa umum yang tadi disebutkan oleh Imam Syafi'i dan juga berpuasa di bulan Rajab.
Di antaranya adalah mengambil berat tentang keluarga, untuk mengambil tahu keadaan mereka yang memerlukan bantuan untuk dibantu, diberi perhatian. Al-ihsan ilal aqarib wal jiran, kepada keluarga dan juga kepada jiran-jiran tetangga yang perlu untuk diberi perhatian, demi untuk mendapatkan hikmah daripada memuliakan bulan Rajab al-Mubarak. Dikatakan bulan Rajab ini oleh ulama, kalau bulan Rajab ini umpama bulan menabur benih, dan bulan Sya'ban bulan untuk menyiram supaya subur, dan Ramadan adalah bulan untuk menuai. Yang tidak menanam maka tidak mungkin untuk menuai. Rajab Syahrul Badri, bulan Rajab ini bulan untuk menabur benih. Wa Sya'ban Syahrul Sugyah, bulan Sya'ban bulan untuk menyiram. Wa Ramadan Syahrul Hasad, bulan Ramadan bulan untuk menuai. Persiapannya untuk Ramadan itu bermula daripada bulan Rajab al-Mubarak. Oleh sebab itu bila tiba bulan Rajab, baginda Rasulullah berdoa, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballaghna Ramadan. Allahumma sallimna li Ramadan wa sallim Ramadan minna mutaqabbal minna wa tasallamhu minna mutaqabbala. Allahumma sallimna li Ramadan wa sallim wa tasallam. Ya Allah, berkati kami di bulan Rajab dan Sya'ban, sampaikan kami ke bulan Ramadan. Ya Allah, serahkan kami bulan Ramadan, serahkan bulan Ramadan kepada kami, dan terimalah amal ibadah kami di bulan Ramadan. Demikian bahagian daripada doa yang diajarkan oleh Nabi SAW, yakni mempersiapkan diri datangnya akan kedatangan bulan Ramadan bermula daripada bulan Rajab. Rajab ini asalnya daripada kata terjib. Terjib artinya ta'zim. Orang-orang dahulu sangat memuliakan bulan Rajab. Hanya berlaku satu ketika dahulu salah guna di dalam memuliakan bulan Rajab dengan mengetepikan bulan-bulan yang lain, ataupun mengubah-ubah atau memalsukan ataupun mendatangkan perkara-perkara yang menyimpang. Maka ketika Nabi dengan Islam yang dibawa oleh beliau meluruskan kembali. Memang bulan Rajab itu mulia, tapi cara memuliakannya pun juga diaturkan, diajarkan oleh Nabi SAW. Di antara yang pernah dilakukan di bulan Rajab adalah melakukan ihsan kepada keluarga dengan memotong kambing dan dihidangkan. Dinamakan dahulu namanya atirah. Satu ketika dahulu dinamakan atirah. Ada beberapa perkara yang perlu untuk kita ketahui mengenai bulan Rajab. Yang pertama adalah malam ini terutamanya, malam untuk kita berdoa kepada Allah. Yang kedua adalah berpuasa di bulan Rajab, karena bulan yang haram. Sebaik-baik puasa adalah puasa yang dilakukan di bulan yang haram, yaitu 4 bulan tadi yang saya sebutkan. Kemudian beristighfar. Yang ketiga, yang berikutnya adalah mengambil berat tentang jiran dan tetangga. Yang kelima adalah menghidangkan makanan. Demikian beberapa hal yang perlu untuk dijadikan bekalan pada kita, khususnya di bulan Rajab al-Mubarak ini, untuk mempersiapkan diri kita juga untuk datangnya bulan Ramadan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati kita di bulan Rajab dan Sya'ban, disampaikan kita ke bulan Ramadan, ya Rabbal Alamin. Dan ada peristiwa agung yang berlaku juga di bulan Rajab, yaitu peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad SAW, di mana ramai ahli sirah mengatakan peristiwa Isra dan Mi'raj itu berlaku di bulan Rajab al-Mubarak. Dan Nabi menerima wahyu untuk salat pada di bulan ketika Isra dan Mi'raj yang berlaku di bulan Rajab, sebelum hijrahnya Nabi SAW ke Madinah Al-Munawwarah. Wallahu ta'ala. Ada yang mau tanya berkenaan dengan kelas kita tadi?
Kalau tak ada yang tanya, saya tanya. InsyaAllah, mudah-mudahan Allah SWT berkati kita di bulan Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan wa inna ala siyam wal qiyam tilawatul Quran wa hafadhna min al-atham ya aziz ya alam ya arhamar rahimin. Ya Allah, berkati kami di bulan Rajab, sampaikan kami ke bulan Sya'ban dan bulan Ramadan dalam keadaan kami berazam melakukan ketaatan ya Rabbal Alamin. Bimbinglah kami untuk beristighfar selalu, beribadah, bersedekah, dan juga mengimarahkan usia dan umur dengan ketaatan kepadamu ya Rabbal Alamin, sehingga engkau berkati umur kami dan berjumpa dengan engkau dalam keadaan engkau ridha kepada kami ya Rabbal Alamin. Berikanlah kepada kami kebahagiaan dengan ketaatan kepadamu, kesenangan dengan dekat kepadamu, dan kegembiraan dengan hampir padamu, dan kekalkanlah dekatnya kami kepada engkau dengan perlindunganmu dan kelembutanmu kepada kami ya Rabbal Alamin. Berkati ahli keluarga kami, anak-anak kami, keturunan kami, dan juga orang-orang yang menyayangi kami dan kami sayangi mereka. Berkati semua ya Rabbal Alamin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.